Майа алааһа былыр-былыргаттан дьон-сэргэ таптаан олохсуйбут үтүөкэннээх сирэ. Көбүс-көнө хонуулаах, лиҥкинэс тииттэр сыырын үрдүнэн кэчигирэһэн тураллар. Сыһыыга киэҥ күөлэ нэлэһийэ сытар. Оччолорго Майаҕа сайылык куулатынан, халдьаайытынан, илин баһынан биэс аймах билэ дьон Петровтар, Павловтар, Алексеевтар, Лукиннар, Григорьевтар төбүрүөннээн олороллоро. Майа Хара нэһилиэгин сиригэр киирсэрэ. Өбүгэлэрбит сүөһү ииттэн, сир оҥорон, бултаан, алтаан олорбуттар. 1902 сыллаахха саас суол баарына Бэйбэчэк Павлов уола Баһылай Павлов харчытыгар атыылаһан куолакал таһаарбыт. Ол саас Майа таҥаратын дьиэтин куолакала лыҥкыначчы тыаһаабыт. Таҥара дьиэтэ үлэлээбит күнүттэн ылата ханнык баҕарар дэриэбинэ сэлиэнньэ диэн ааттанар. Онон Майа сэлиэнньэтэ олохтоммут күнүнэн 1902 сыл муус ыстарыйа буолар. Майа таҥаратын дьиэтэ бу күнтэн ылата куолакалы бэлэхтээбит, таҥара дьиэтин тутуутугар оччотооҕу харчынан 2000 солкуобайы сиэртибэлээбит Василий Иннокентьевич Павлов. Сахалыы аата Мэссээн аатынан Васильевскай таҥара дьиэтэ диэн ааттаммыт. Майа сэлиэнньэтэ үйэлээх саһаан устатыгар элбэх историческай кэмҥэ ыраахтааҕылаах Арассыыйа, сэбиэскэй былаас уларыта тутуу ырыынак сыһыаннаһыыларыгар киирии уонна олохтоох бэйэни салайыныы курдук олох укулаата төрдүттэн уларыйар сылларыгар үүнэн-сайдан кэллэ. Ордук 1930 сыллаахха Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ улуустара холбоһон Мэҥэ Хаҥалас оройуона тэриллиэҕиттэн оройуон киинэ буолан былааннаахтык сайдыы суолугар киирбитэ. Майа оройуон киинэ буоларыгар ордук табыгастаах балаһыанньаҕа баара. Бастакытынан сир ортотугар сытара, оройуон бары уһуктарыттан биир тэҥ ыраах курдуга. Иккиһинэн, Амматтан киирэр улахан суол ааһара, Майа оройуон киинэ буоларыгар ураты табыгастааҕа. Отутус сылларга саҥа оройуон салалтата тэриллэн, үлэ-хамнас тиигинэччи саҕаламмыта. Партия райкомун бастакы секретаринэн Старостин Гаврил Дмитриевич диэн Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгиттэн төрүттээх киһи этэ. Онтон райисполком председателинэн Петров Филипп Алексеевич Тулагы Киллэмтэн төрүттээх киһи. Секретарынан Ларионов Иван Иванович Илин Хаҥалас Хаптаҕайтан төрүттээх учуутал үөрэхтээх киһи үлэлээбиттэрэ. Онтон 1932 сылтан райком секретарынан Петр Васильевич Аммосов, райисполком председателинэн Сергей Степанович Васильев иккиэн Уус Алдан дьон үлэлээбиттэрэ. Үлэ күөстүү оргуйбута, Майа сайдан, саҥа тутууларынан дьэндэйбитэ, оройуон киинин быһыытынан киэркэйбитэ. Оройуону салайар партийнай советскай органнары таһынан социальнай, хаһаайыстыбаннай, государственнай тэрилтэлэр үлэлэрин саҕалаабыттара. Майатааҕы МТС, почта, сибээс, типография, потребсоюз, промкомбинат, үүт-арыы завода үлэлэрин саҕалаабыттара. Саҥа оскуола, медпункт, балыыһа, административнай дьиэлэр тутуллубуттара. Майа сэлиэнньэтэ республика биир бөдөҥ тыа хаһаайыстыбатын улууһун административнай, экономическай уонна культурнай киинин быһыытынан советскай былаас сылларыгар ордук күүскэ сайдыбыта. Промышленнай, социальнай, культурнай объектар, олорор дьиэ-уот тутуута киэҥ далааһыннаммыта. Саҥа таас тутууларынан киэркэйбитэ, сэлиэнньэни тупсаран оҥорууга көҕөрдүүгэ нэһилиэнньэ барар аҥата көхтөөхтүк кыттан элбэх өрүттээх үлэ ыытыллыбыта. Бүгүҥҥү Майа улууспут духовнай, социальнай, культурнай оҥорон таһаарыы киинэ. Майа сэлиэнньэтэ бэйэтэ устааптаах, сирдээх-уоттаах, бюджеттээх, генеральнай былааннаах. Майа сэлиэнньэтигэр сыл аайы дьон олорор, саҥаттан саҥа таас тутуулара үлэҕэ киирэллэр. Онон хаарбах дьиэҕэ олорооччулары саҥа дьиэҕэ көһөрүү программатынан былааннаахтык үлэ ыытыллар. Майа килбэйэр киинигэр сытар Комсомольскай болуоссат бүтүн дьиэ кэргэнинэн сынньанар, велосипед тэбэр, оҕо аймах оонньоон, ыччат, кырдьаҕас сынньанан ааһар киин сиринэн буолар. Ити курдук таптыыр Майабыт биһиги бары харахпыт ортотугар үүнэр, сайдар. Биһиги Майабыт сайдыытыгар, үүнүүтүгэр, кэскили кэҥииригэр туруулаһан үлээбит үгүс ахсааннаах үлэһит дьон, ытык-мааны кырдьаҕастартан саҕалаан бүгүҥҥү көлүөнэ эдэр дьоннор аҕыйаҕа суохтар. Тапталлаах Майабыт кэскилэ кэҥиирин, уйгута тупсарын туһугар араас тэрилтэлэргэ Майабыт үтүө-мааны дьонноро күүстэрин харыстаабакка үлэлииллэр. Ол курдук Эркээйи хаһыат бэчээттэнэр культура, үөрэҕирии, доруобуйа харыстабылын атыы-эргиэн тэрилтэлэрэ, стадион, спортивнай комплекс, Сбербаан, почта уонна да атын тэрилтэлэр үлэлииллэр. Дойдубут Майабыт барахсан сайда, чэчирии турарыгар күүстэрин-уохтарын харыстаабакка, билиилэрин-көрүүлэрин анаан дьаныардаахтык үлэлээбит ытык дьоммутугар барҕа махтал тылбытын тиэрдэбит. Ленин орденнаахтар механизатор Ислам Шайхулович Мансуров, тутааччылар Николай Петрович Докторов, Власий Константинович Никаноров, Үлэ Кыһыл Знамята орденнаахтар Андрей Дмитриевич Дмитриев, Роман Гаврильевич Васильев, Михаил Николаевич Гермогенов, Үлэ Албан аата орденнаах Бакычарова Мария Семеновна. Киэн тутта ааттыбыт герой ийэлэрбитин Клавдия Тихоновна Сергучеваны, Мария Гаврильевна Пивоварованы, Екатерина Прокопьевна Никифорованы, Елена Михайловна Федорованы, Екатерина Ивановна Оконешникованы, Софья Петровна Захарованы. Майа нэһилиэгин сайдыытыгар кылааттарын укпут сэбиэт председателлэрэ баһылыктара. Говорова Пелагея Ивановна, Шарин Николай Ефимович, Петрова Мария Даниловна, Гаврильева Антонина Васильевна, Скрябин Ким Ильич, Павлов Афанасий Семенович, Аржаков Харитон Харитонович, Христофоров Дмитрий Гаврильевич, Соловьева Раиса Егоровна, Васильев Михаил Михайлович, Яковлев Роман Васильевич, Дичковский Александр Николаевич, Чупров Владимир Семенович, Филиппов Валерий Васильевич, Пахомова Наталья Николаевна, Артемьев Яков Михайлович, Птицын Иван Петрович, Нестеров Тимофей Семенович, Тихонов Дмитрий Иванович. Биһиэхэ Майа мэлдьи күндү, кэскиллээҕи кэрэһэлиир, үйэлээҕи түстүүр, үтүөнү үөдүтэр, ырааҕынан эҥсэн, өйдүүр ытык-мааны кырдьаҕастарынан үлэнэн уйгулаах олоҕун уһанар, кэскилин тэринэр кэрэмэн элбэх үлэһит дьонунан, күн диэки үрдүккэ тардыһар, сырдык хоту сылайары билбэккэ дьулуһар чулуу ыччат дьонунан, Майаҕа мэлдьитин сайдам санаа, өркөн өй, үлүскэн үөрүү өрөгөйө түстэнэр төлкөлөөх. Сардаҥалаах саҥа күн саргыбытын салайар, дьолбутун тобулар, уйгубутун уһанар. Майабыт үтүө сураҕа дьонунан киэркэйэр, дьоһун ытык-мааны дьонноох буолан Майабыт аатырар, сураҕырар. Биһиги Майабыт кырдьык сайдар, киэркэйэр, күннэтэ улаатар, кэскилэ кэҥиир, сайдан ис Майабыт, биһиги дойдубут, биһиги төлкөбүт.